Shalom. Dia mo namin na namin, suang-suang niya nakon namin na po subulong, tapara di maro hadok pikirata, di parminggota di bagasan sa darion, maridi mahita. Marhite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni to di purbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Tung isem madongaku dia kabanua gijang, jaladukon niho, dangadong huhalomon rohaku di tanoon, nang pemerus sibuku dohot rohaku, say debatado partano batuan ni rohaku, jala pajabaraku saliling nililing na. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata pergogo na suhatu dosan na badia doho perdosa do yang kuhami. Alai dio dingi hodo akan namarhaposan jala nama porus tuho. Alani i rohami tuho mangasahon asin ni roham. Sayunang tulak hami sian julum. Aku ni lehon diami roha na girgir tu mangihon hatam. Asa huboto hami mangulahon lomon ni roham. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Budul mam. Marid di mahita.
Tatangihon ma patik ni debata ima sian patik perjulu rodi na paupaton. Patik perjulu audo Jehovah debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongahon. Rodi na di bagasan aik na di toru ni tano yang gotong gabe si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon dang jadi dohonon gor ni debata yang gosoture dalan na ay hona uhum na dosogot akka na marsineang di guarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahod di hari minggui di naonomari maulahamuna sa siulaunmu alay anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah debatamdoy dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isini hutani halak na mangebati hutam ay di naunomari do ditoppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana diari papituhoni di bahinido ubahen na di pasu-pasu di bata Jehovah ari paradian nai jala di parbadiay atong rap mangidugugo mahita tuadopan ni debata ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hubar tupatikmi amin. Marid di mahita. Tatopoti madusata martangyang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suhatudosan sitopa nasa naadong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manisia. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami akan naulahami marhite sian pangalasyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubu-tubu ni rohanami na roai, nang sian pakatayon nami na soture, rodi di pangalasan nami di hisap-hisap ni rohanami, natamasi tutudo hona uhum hami ala ni dosa nami alay tarsol-sol bagi do hami nuaing ala ni asi maroham di hami ali di bata nami,
pardenggan basa jala para si roha doho, ala ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna, jala suruh matod di purbadia tu roha nami be, asa tarbain hami mangulay ho di bagasan hati goran, dohot habadiaon, gabi sahat hami Tuhan uluan na sora suda, na pinarbagabagam, di akka na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonod dohatan ni Tuhan Jehovah. Nunga diar sahiho ahu marhite siyan akka dosam. Jala nunga dilojay ho ahu marhite siyan akka hajahatonmu. Au tutu, au sadiri menelesai akka pangalausim alani hadirioku. Jala dangbe hupaingot-ingot akka dosam. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Korpungan ina.
Mari dimahita. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di minggu dung Trinitatis on tersurat di Lukas 10 ayat 1 rodi 8 tajahama mar getisoring. Dungi dihatahon ma tunasida upasa sada pabua ikutotong nasida martangiang nasotupa leba. Alai adong madihutai parupuan na mabalu naro manopot ibe na madok pituriau maralohon aloki. Alai huputuri nama nababaluon ala dinengneng yau atik beharo ibena maun muse manggeriang yau. Ia debata tungso pituran nama akan na pinilitna akan na maju ibena ariat dohot borngin tung pangerengeron nama nasida. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala naung peopsa. Amin. Kor remaja. Kor na posobulung.
Mari dimahita. Tidakon maha porsiaw tai songon na hina tidakon ni dongata saha porsiaw di sadok portibion rak mahita madok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatudosan na tumok palangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi asyatu di porbadia adorang suhabubuan. Ido tuhata na tumawon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tu banuatoru dung di tanom na mula mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di porbadia jala adong sadahuria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai na maddok mula mangulu sogo daging halak nang mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Kor penguan lansia dohot keluarga.
Kor Pungwan Ama.
tabigi mati tinamasa di bagasan mingguan. Salam. Titing HKBP Tamarunang Minggu 10 Oktober 2025. Sada Romawi nama ragam. Guar ni minggu ta sadarion ima minggu pasapulualuon dung Trinitatis. Topik minggu nunga takas huida bohini debata. Aku telah melihat Allah. Dua pertanyaan wilayah Tolu. Di Patupa huriata do pertanyaan wilayah Tolu di hari Selasa 21 Oktober 2025 masuk pukul 10 sia 30 kita dibagas ni keluarga amang LR Samosir inang JR Borulu Batobing nama alamat di Bougainville Mutiara Karyango 2 Blok J nomor 14 Maros. Asaroma sude ruas wilayah Tolu parhalado dohot keluarga di ulau ni. Tolu PHD gabungan punguan ama punguan ina dohot punguan lansia HKBP Tamarunang. Patupau ni hureta do PHD gabungan punguan ama punguan ina dohot punguan lansia HKBP Tamarunang ima di hari Jumat 24 Oktober 2025 masuk pukul 10.00 wita. Maringanan di Garejaon asaroma sude ama ina dohot lansia di hureta di ulaoni. Opat senam sehat HKBP Tamarunang. Patupau ni huriato do marhite seksi kesehatan ima senam sehat di hari Sabtu 25 Oktober 2025 mulai pukul 7.00 wita maringanan di Garejaon. Asa pasidoho ma sude ruas ni huriata di ulau ni. 5. Padidion na badia khusus. Naing Patupau ni huriata do padidion na badia khusus di ibadah parimingguan 26 Oktober 2025 alani pinangido mate keluarga na naing mabuan iana kona madohoti ulau ni asaro marguru manang pastoral padidion ima di hari Jumat 24 Oktober 2025 pukul 10.00 wita di Garejaon. Onom Pakobasion Pendeta HKBP Resort Tamarunang. Borhat do amang pendeta TD Siaturi STH Madoti Ulaon mana parjolo rapot hatopan pendeta HKBP ima di hari Senin 27 Oktober 2025 saat hari Kamis 30 Oktober 2025 maringanan di Seminarium Sipaholon Tapanuli Utara na di dohotan 2100 pendeta HKBP dohot tema ciptaan baru dalam 2 Korintus 5 ayat 17. Dohot subtema pendeta HKBP diutus mengemban pastoral profetik dan menghadirkan transformasi gereja dan masyarakat yang terbebas dari korupsi, perjudian, narkoba, perdagangan manusia dan kerusakan alam. 2. Sinode Distrik 17 IBT tahun 2025 ima di hari Selasa 4 November 2025 saat hari Kamis 6 November 2025 ima lau patuluson program kerja dan anggaran distrik tahun 2026 maringanan di Hotel Tubuh Malang Jawa Timur. Tolu alani di hari Minggu 26 Oktober 2025 borhat do amang pendeta TD Siaturi STH madohoti ulau ni Jalan Mula tu Makassar ima di hari Jumat 7 November 2025. Tatanya koma asa denggan merdala pakobasion amang pendeta resort.
Opat, Basar Panitia HUT ke-16 do Pesta Gotilon HKBP Tamarunang. Patupau ni Hureto do Marhite Panitia HUT ke-16 do Pesta Gotilon HKBP Tamarunang, Basar Makanan Ima Misok spesial, tabak kopi, tabak air minum dengan harga Rp25.000 per paket. Asa Parsido Maita sude dibasari. 5. Amplop operasional Huria. Di Parminggota Sadarion pasahat amplop 70 hita ima tu operasional di Huriata tapasahat ma di bagasan Lasni Roa. Onom. Ruas Namar Said Parhado do sude ruas ni HKBP Tamarunang manang yakon ruas Namar Said di Jabu manang di rumah sakit. Saya tuhat tama namang aleon hamalumon do thai pason. Mula dong sian ruas di Huriata Namar Said di Jabu manang di rumah sakit. Asa di Papua tu Parhado manang padita. Ruas Namar Said imana perjolo. Agusta Christine Boru Sianipar Naposo, wilayah Tolu, perawatan di Jabu. 2. Amang Sianipar, wilayah Tolu, perawatan di Jabu. Tolu, Amang MFD, Siregar AMD, wilayah Sada, perawatan di Jabu. 4. Amang JJ Hutapea, wilayah Sada, perawatan di Rumah Sakit Wahidin. 5. Nyonya B. Sinaga, SE, D. Boruslain, SST, MKes, MKep, wilayah Tolu, perawatan di Jabu. 6. Amang YFH Sitorus, wilayah 2, perawatan di Jabu. Tolu, Amang B. Sinaga SE, wilayah Tolu, perawatan di Jabu. 8. Amang CH Pangaribuan, wilayah 2, perawatan di Jabu. 7. Ruas Namar ulang tahun. Parhado HKBP Tamarunang pasahaton selamat ulang tahun. Teruas ni Huriata Namar ulang tahun siang tanggal 10 Tolu 1 Oktober 2025. Saya tuhatama namang aleon pasu-pasu do gajah ni umur suang songoni nang hai pason. Ruas Namar ulang tahun. Sada Felixia Sindiva Sianipar, anak sekolah minggu 14 Oktober 2010 wilayah 2. 2. Ziva Teresa Margaret Sitopul Naposo 10 Oktober 2006 wilayah Tolu. Tolu Sinta Wulandari Boru Marpaung 10 Oktober 1996 wilayah Tolu. 4. Yuli Kayana Boru Butar-Butar 15 Oktober 1990 wilayah Tolu. 5. Rupina Boru Pajaitan 10 Oktober 1972 wilayah Sada. 6. Joshua Sebastian Tambun, anak sekolah minggu 10 Oktober 2010 wilayah Sada. Pada Tolu ayat 10 di tangan nasia mundo gajang ni umur jala dia birana do hamorau do tamuliau. Walu ulang tahun Pardongan Saripion. Parhalo do sude ruas ni HKBP Tamarunang pasahaton selamat ulang tahun Pardongan Saripion. Tu ruas Namarayaon siang tanggal 10 Tolu sa 10 Oktober 2025. Ruas Namarayaon ima sada keluarga JMD Siagian idang SR Boru Simbolon 14 Oktober 2020 wilayah 2. 2. N Siombing STMT inang MDE Boru Sihotang ST 10 Oktober 2008 wilayah Sada. Tolu L Sidabutar inang LA Boru Situmorang 10 Oktober 2012 wilayah Sada. Saya tuatama na saya totong mangalion pasu-pasu tu keluarga nasida. Sia ruasna ro tu permingguan. Sada minggu tanggal 12 Oktober 2025 di Magodang Manang Umum 130 sia halak. Anak sekolah minggu ono 5 halak. Selasa 10 Oktober 2025 pertanggungan wilayah 2 keluarga Situa M Butar-Butar SSC inang NS Boru Hutayan 40 sia halak. Sabtu 11 Oktober 2025 PHD Remaja Naposo
di Gereja KBP Tamarunang 26 halak, Sabtu 10 Oktober 2025 ibadah bulan ceria anak sekolah minggu di rumah Felixia Sindiva Boru Senipar ima 50 halak. Para pengon di hurata boy mata bereng di titing na para pengon nadong di hitabe do di slide LCD. Song nima titing di hurata di bagasan minggon tatanya kuma asagabe pasu-pasu do las ni roha di hita tar lumobi di hamuleon di guar di tuhata. Amin. Tapuji matuhata siap buku ede nomor 30 ayat sada dot udutna hu mahita papungu pilihan sada A sada B dot 2. Tuhan
damini debata na sumurong siyan saluhut na roha imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Shalom. Shalom mamanginang. Selamat hari Minggu dihita saluhutna. Selamat hari Minggu manginang. Iya, songona agak ganggu hita, songona so semangat salinai dohonot tama. Selamat hari Minggu dihita saluhutna. Lasma rohata huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hatane debata naga Benjamita di mingkuta sadarion di minggu pasapulu waluhon dung tritatis ima nadene sian sada Musa bidu 32 mamuka mention ayat 22 tolhas metu ayat 22 asa hujahau matuhita saluhutna tapayut ihut manginang di bagasan rohata dungi may bana borngin nay di pangarahon majolmana na duway dohot na poso na buru-buru na duway dohot anak na nasa 10 saday laho manaripari hatariparan jabok jadi ditogihom manasida patariparhon di batang aiki di pataripar nasa na di ibanay tading maholan si Jakob jadi Roma sada halak marsiranggut tuhot iba na rodi buah siang hari alay dung di ida dang leak tudusa si Jakob disoro masoit na jadi ngedul masoit ni si Jakob di bahen parsiranggutan na si day dungi ninay ba nama palua maau enung nga buah siang hari alinin na si Jakob dang hu palua ho da jolo di pasu-pasu ho au dunginin na bawai mamandok ibana isi do guarmu si Jakob do ninna jadi ninna bawai ma dang be si Jakob do honon guarmu si Israel nama ai dia loho do debata doho jolma jalamonang doho dungi manukun masih Jakob jalaninna wapabua maguharmu aleninna ibana puasa matung suku-sukumu guarhu dungi di pasu-pasu ibana disi jadi di bain si Jakob guarni parsirangkutani Peniel enung ngatakas huida apalabu hini debata jala malua tondiki dungi dina sinalpuan nai Penieli bicara matani hari di ibana abe mekat-mekat ibana di bahen soitna alani ido ubain so di pangan halak Israel urat dul rasir asan waeng ala disoro pertemuan ni soit ni si Jakobi ido yanggo sahatna horas madihita Kuriana hina holongan na di bagasan Tuhan Yesus Kristus salah satu penyebab kegelisahan di dalam hati salah satu penyebab pergumulan yang tidak pernah berujung adalah ketika tidak selesainya rasa bersalah di dalam diri. Jala adongdo na boy berengota amang inang sian perngulun ni halak napistar dia mampu menciptakan bom atom marhiti hapistaran nibana boy di bay nibana bom atom imana marguar J. Robert Oppenheimer alai ditiki nunga dapot bom atomi salah satu rasa bersalah yang tidak berujung ima marhiti nanunga ditopai ibana marhiti nanunga didapot ibana bom atom dipakai maon laho pamatehon colma kebetar surat di bagasan rohana saya
pembunuh dunia. Ya. Alani sejojot ma ibana busi saun dang dapot na amang inang hadamion karena rasa bersalah yang tidak pernah berujung. Dia hanya bisa menyalahkan dirinya. Molo dang hubaikian bom atom dang mate jolma di Hiroshima doh di Nagasaki. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Marhiti trupuk sadarion berengot tamah amang inang. Songot dia si Jakub 20 tahun ma amang inang lari dia dari sebuah kesalahan. Mungkin takas tu peta ingot Jakub ima nomor 8 panipu sada karakter nalicik, segala hal dia halalkan untuk bisa memuaskan dirinya. Kecemburuan yang sangat luar biasa na adong di ngoluna di ida ibana songo dia ahana si Esau alani marsakap ibana iko songonon alai asing nalicik ibana berengot tama amang inang. Dia tidak berani dang berani ibana dia pengecut, dia tidak berani mengakui kesalahannya. Alani sampai 20 tahun ma amang inang merlujung ibana lari dari sebuah kenyataan, lari dari sebuah rasa bersalah. Saat ibana tu bagas ni tulangna isi tahe gorni tulangna si ise iya Laban dang si Laban sutungan dong gabi salah ido Laban do alana jod doon bahamu dua pe tulang ni si Jakob pate daw molo na adong dison marga si Laban ido unang gabi di padu budomu ido alana jod ubegi hami bah akan nasida dua pe tulang ni si Jakob daw tulang ni si Jakob iman na marguar Laban. Dia lari merlujung ibana, lari dari sebuah kenyataan, bersembunyi dari sebuah pergumulan. Diripu ibana marhiti kelicikanna, dia mampu menutupi amanginang, dia mampu menutupi segala pergumulannya, segala rasa bersalahnya. Holan 20 tahun do tolapna merlujung, lari dari sebuah pergumulan, lari dari sebuah persoalan. Alai ditiki nungaro pajoni adong sihol ni rohanai di somma amanginang sahak mahita turturpuk sadarion. Alani berengot tama songot dia do buai gabetar jauh si Jakub laho manoputi ganup aka dosa, ganup aka kesalahan, dia ingin menebus. Parjulu sehali sebelum dipaborhat ibana jolmana dot aka ia nakonna parjulu sehali nungan ditongos ibana aka naulina denggan laho membuat rohani ahangna si Esau ditongos ibana buhama pamaluper rohani si Esau alai idona dihirim daun sampai di paborhat ibana ditikinunga di paborhat jolmana na dua jolmana na marlapatan asonang gabi bingung talumo biaka remaja na poso isi do jolmana molo di Bibil mandokon parsinoduk jolmado itu untuk mengatakan istri di dalam Alkitab di dalam Bibil ima didokon jolma jolmani si Jakub dua ima dan ditongos namar lapatan molo nungga di paborhat ondang mungkin di palaon alena nungga di paborhat postur rohani si Jakub tidak karena rasa bersalah itu selama 20 tahun begitu sangat luar biasa. Nungga disuruh porak mahamu menyeberang ma ima sungai Jabok ditikinunga menyeberang dang berani dope ibana manginang alani ini sahak mahita tu ayaton ima didokon dungi ma ibana borngin nai di dalam rasa bersalah yang sangat luar biasa ikon do ibana tarsumbul do ibana di nalau martangi yang tutuhan di bata
sesuatu hal yang tidak bisa dia pikirkan dengan pikirannya, tetapi hanya bisa dia selesaikan dengan pergumulan imannya. Alani mulu berengot tamang ina jitiki lo mangula sada ulau jot dohita julo martangiang ngamar lapatan mulu nunga martangiang dapot tama nalaho paposor rohata. Kita mendapatkan ketenangan, kita mendapatkan keteduhan tinalau mangula ganup aka ulota. Jakub tahu dia akan mulu dari pikir ibana ikun dilili nama au, ikun dipicang nama au, ikun dipamate nama au. Imana dipikiri si Jakub alana nunga diulahon ibana marhiti sup kacang merah, dia harus menjual hak kesulungan ima si Esau melalui si panganon gabe malua ma pasu-pasu naneng di pasahat si Ishak na ikun di pasatyen tu si Esau gabe tu si Jakub marhitia ke si panganon dua pe ala tiki si Ishak dang boy be takas mangida kelicikan dari Jakub untuk bisa memuaskan keinginannya. Disadari ibana do, disadari. Disol-soli ibana, disol-soli. Alani do amang inang. Borhak mah ibana. Sian pergumulan iman selama 20 tahun. Martangiang mah ibana. Tutuhan debata. Ditikinunga martangiang. Berengot tama. Songot dia. Na ditatap. Na ditangihon debata. Tuhan melihat pergumulan Jakub. Tuhan memahami kondisi dari Jakub. Ditongos mah suruh-suruhan. Molo didoko dison adong bawa. Iya. Ini adalah transformasi bentuk wujud dari Allah. Didikina martangiangi ibana, takas ma idaonna. Alani marsi ranggut ma ibana. Berengot tama amanginang. Marsi ranggut satu buah siang hari namar lapatan berarti adong dogogoni si Jakub. Kita boleh bayangkan dia bergumul, dia bertengkar mulai dari malam sampai kepada buah siang hari di namo nagutnai. Luar biasa pertempurannya, berarti dia punya kekuatan. Alai didiki adong kekuatan nei dapot nado amanginang daung saliling na dipangasahon si Jakub guguna kelicikanna dang dapotna. Alai ditiki disoro ma soit nai molodokon soit nai pangkal paha itu diambil acip ma sampai dang boy ibana mardalan dingkan iku mekat-mekat disima ditiup ibana palua au alea hatani si Jakub dang palu hoku ho saliling dang di pasu-pasu hoau. Bagaimana Jakub memperjuangkan dari pergumulan imannya yang dia alami selama 20 tahun. Dia harus mendapatkan keteduhan, kedamaian, ketenangan di dalam hidupnya. Holan siakona ma pangidoku gogo lahu paposorohaku. Dipangido si Jakub itu dapot nado amanginang alai dang ditiki margugo ibana ditiki nunga gale ibana dang boybe mardalan ditiup ma disima dapotna jala ditiki dapotna holan na pasu-pasu ido dapotna daun dia mendapatkan identitas baru dang si Jakub beguarmu ala dia lohodo de bata jalamonang do namar lapatan di son amanginang ulang gabi salah ala ulu do gabi tafsiran liar namandokon ikuna lood do debata asa dapotan pasu-pasu daun dison sastongna menekankan bagaimana Jakub benar-benar memperjuangkan dia harus diberkati Tuhan. Huboto do Tuhan ganup aga kesalahanku ale ulang palua au Tuhan jangan biarkan aku sendiri ikun gomosti opoku ho
Iti kigomosti opon ni si Jakob di sima di dok dang si Jakob beguarmo alai si Israel nama itu nama lapatan dia lohodo di bata jalamonang do. Israel adalah gambaran orang yang bergumul di dalam Allah itu. Jadi kinung nga dapat nibana yamang inang di suarao nibana do ingananon dang be kulupahon huguari nama ingananon penihil puasa penihil ala takas duhida buhini di bata di dalam pergumulanku yang sangat berat. Tuhan hadir menegur aku, Tuhan hadir mengurapi aku, Tuhan hadir memberkati aku. Taneng dohonok ku amang inang, setiap kita pribadi lepas pribadi pasti pernah di dalam kondisi yang paling terendah. Kita merasa paling terbuang, tidak ada orang yang menganggap, tidak ada orang yang menginginkan kehadiran kita. Alebuhado hita margogo di nalau majo Tuhani Tuhan tatap mau. Tuhan usol soli ma Tuhan diriku alani i sodangi marohado pikirakku. Alani berengot manakani ngamanginang kita bisa melihat di epistel bagaimana karakter perempuan janda itu yang dia tidak ada rasa ego, tidak ada rasa malu. Dia meminta hak keadilan kepada sang hakim tuhalak panguhumi itu dapot nado dapot nah tapi walaupun pemahaman hakim itu mengatakan tolema hurupi maibana asa unang dineng-nengyau ape panguhumi imana so manat dari bata naso mabiar tu jolma di oloido pangiduan ni na babalui ima perempuan janda yang tadi buhama di bata nama no pangoluta mulu jojo du tajuali Tuhan tatap mau mulu jojo du tapasahat di bagasan udut ni roha ali Tuhan sodangi au ali Tuhan nunga sono bengoluku nunga di bagasan sita ono na duk olan tu homa walu-waluhon ngoluku dang mungkin dang ditangihon debata alebuhado uduk ni rohata bulus ni rohata alanima amang inang marhiti parminggota sadarion di suara homa dengan topik minggu nunga takas huida bohini debata aku telah melihat Allah itu buasang berengot tama dang di bagasan guguna si Jakob asa takas idaun naboh ini debata ikon mekat-ekat doi bana di jalo debata jala di pasat debata holan alani asi dot holong ni rohani debata idu nakaning edeni puwanina tahe dang alani halobiomu dipilito sude pasu-pasu nado dilehoni tu ngolumi itu tahe nakaning itu tahe iya dang alani halobiomu dipilito itu naboy berengot tamangin Allah mendengar, Allah memberikan apa yang Yakub inginkan bukan karena Yakub itu kuat, bukan marsiranggut do nasida margugudu sahliling marsiranggut dang dilehot debata pangidonna ala didiki disoro soit nahi mekat-mekat ibana dang adong beguguna dang boy bejongjong ditiup ma dang paluoku ho ditatap ma asima rohani debata disima dilehon lasongonima dapot nama takas bohini debata idonna na pamalupon ni bana na paposon rohana amangina ternyata pergumulan itu bukanlah hukuman Tuhan. Apa kondisi tadi di kion molo di bagasan si taonon na doktok ikon dohonok kuma
Pergumulanmu adalah waktu perjumpaan dirimu dengan Tuhan. Persoalan yang kamu alami pada saat ini itu adalah momen perjumpaanmu dengan Tuhan. Alani tapasiding ego pikirata ali di bagasan uduk ni roha dohonot nama dang paluoku ho saliling dang dipasu-pasu hoa songon hatani si Jakub lah songoni boru-boru nababelui seorang janda itu dia tetap memperjuangkan yang menjadi haknya. Jala di pasahat do pangidonna ala di pangidohon di bagasan uduk ni roha di pangidohon di bagasan serep ni roha suku-sukun mau namanginang nunga takas taida boh ini di bata manang nunga pajupak kita tubuh ini di bata songon ede na dibayan si sari si morakir hubereng bohimlas martangi anga mangido pangurupi yon diau namar lapatan asa takas idota bohin di bata holan di bagasan tangi yang dua manginang alani mari mengcross check ganut tangyang tak. Apakah doaku hanya sebuah formalitas? Manang marhiti tanyaku songo si Jakub nakaning dapot tu maha identitas na baru. Alatakas idauku buhini di bata namanya dangi roha doh pikiraku. Ai idu nata jakko namanginang di kanuk minggu. Jadi kinunga di pasahat hatani di bata di suaton di bagasa rohata. Laho di pabor hak mahita. Tu ganup parngulota si ganup ari lau mangula ganup akalota ahali dokon di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho disondakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasar homa damena tuho didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasar homa ima itu bukan hanya sebuah perkataan ale tangiang dei nanunga di suaton di bagas roha doh pikirata alani suku-suku namangina nunga takas taida buhin di bata manang holanna pikirata saat diri dope nata ulahon di bagasan nguluta songon si Jakub mangasahon guguna ibana mangasahon pikiran na ibana birengot tamamangina sebelum martangyang ibana ana di bana di paborhaton di tongoson di paborhat jolmana di paborhat akka yana konna pikiran na dope na di ulahon di bana alai di tikinunga pajupang ibana do de bata nunga di pasu-pasu Tuhan di bata ado respon ni si Esau ani udokum maujao matu kita dungi marlojung masih Esau manjupakon ibana di haul marukung nai jala di umai bana jadi tangis bema nasida mulota bereng udut nai di sada Musa tulu di ayat 4 dapot na doa manginang dia menemukan pergumulannya yang terus dia hadapi nasolot di bagasa rohanai boido di palua alai ikon parjulo ibana pajupang dohot de bata jala pajupang dohot de bata ibana dada mangasahon halobiunna dada mangasahon nahadong di ibana dada mangasahon guguna alai mangasahon asi dot holong ni rohani di bata do ibana dapot nama songoni maon di tonga-tonga nguluta amanginang dadalani nguluta mari kita menjalani kehidupan kita pribadi lepas pribadi dengan profesi pribadi lepas pribadi alai di bagasan pos neroha kita bukan mengandalkan kemampuan kita bukan mengandalkan pola pikir kita alai tapangasahom mamanginang asini roha namandongani kita
Sini roha nama masuk kita. Sini roha na paposon rohata ganup. Amin. Amin. Iya, nama ngihu mah. Nah kaning nunga tabigi sadarion di patupado ima bajar. Songon dalan ni panitia mencari dana. Amin. Amin. Asa boy pasahaton. Neng dohono ku songonon. Mulu taingot do pe manginang. Odo anong neng marpesta kita di bagasan sa taonon. Asing nidang adong pesta. Pesta-pesta di Huria, asing ni pesta Gutilun. Doho pesta Natal. Odo. Iya. Naneng dohonoku. Mari. Tapatuduhon. Nanung ngadapot identitas baru kita. Tapatuduhon. Saya sudah melihat Tuhan yang memegang teguh kehidupanku. Ditiup do tangaku. Ditikiro si taononi ketika datang badai yang sangat besar, Tuhan yang menguatkan aku. Alani di pesta Gotilun dada taringot tu ahado si Gotilun daw alai neng dohonoku di pesta Gotilun maka tindakon pandonganion ni Tuhan debata nanunga tajalo di bagasan sa taonon. Alani ikonsuli do hita parsidohot laho makalason bukan tentang nominal amanginang daw alai na umrikot di Tuhani rohata dohot diri taudo nagabe pilihan na mangulu itu alani parsi dohot unang jua manginang paluas pikiranmu mengabati pajauon ni debata alai patulus ma pajauon ni debata nanungga sahat turoha dohot pikiranmu. Amin. Amin. Au nabudari wida makaina manglopa semartangiang duaw. Tuhan asiroham selaku masugut tiga-tiga nia ke panitiaon. Molodang laku tu dia namon. Pasti di pasat ina na mandong manang di pasat panitia mandong amang pangakamu mah itu. Ala kebetulan dilopa di bagas ni Huria. Alani lasongon dia PDI dari nai amang inang lasma rohata. Ali dohonoku dilopai, dipatupai di bagasan uduk ni roha, di bagasan holong ni roha. Idu naikon tahalason, idu naikon tajakon. Amin. Adong do pe di luar tahe. Adong do panitia di luar. Sutung muluna di luar pos maroha tiga-tigai dijaga deh, amat deh. Alai namar pungun masonari marhiti arani bata di somma di papos rohata ala dada au na punasa huriaon dada hamu amanginang na punasa huriaon alai tuhata do na punasa huriaon alani tarju kita songon nasada di bagasan Tuhani alani lasma rohata takasma idota saya sudah melihat Allah di dalam doaku. Aku telah melihat Allah di dalam perjalanan kehidupanku. Aku telah menerima identitas yang baru dari Allah. Dang hupangasao bepikiraku madalani nguluku. Alai na hupangasaon pasu-pasu dohot asin roha nasian di bata nasahat tu nguluku. Amin. Mertanya kita mulai tema alai Tuhan marsari ngarhatam di tonga-tonga para minggon nami di dikyon mambohali hami paposorohan nami ala nunga takas di ida hami bohim namanya dangi roha do pikiran nami na paposoroha do pikiran nami na mangalehon holong dohot hadamion turoha do pikiran nami ali Tuhan di bata marasormi kami sian naposom si Jakob na disol-soli ibana kanup akka kesalahan di dalam rasa bersalah yang sangat tinggi dia berjuang untuk mendapatkan berkat daripadamu jala
pitangi hokodo alu-aluna di calo hodo panol solionna jala di pasu-pasu hodo ibana Tuhan lasongoni madihami ganup ale Tuhan di bata di pardalanan ni ngulun nami on maragam tutunai ko narupan nami oludo sipata lomo nami na ditukutung kami ale Tuhan di bata ala niya si maroham Tuhan marapamu atima rohami dahami jala totong maho Tuhan namanya dangi roha do pikiran nami mamasu kami ale Tuhan di bata talu mobi manesa dosa kanuk pardalanan ni ngulu nami ale Tuhan di bata titikyo pele Tuhan di buah kami komos di bagasan tangyang nami huriam hakabipe tamarunang pasu huriamon pasu saluhutna parhala duni huriam pasu saluhutna ruas ni huriam sen horong sekolah minggu remaja na poso ama ina lansia tutudo ale Tuhan di bata maraga bedo menamasa di tonga-tonga ngulu nami alimulu hodo naga bedongan nami Tuhan ido na paposon roha nami dang adong be hasusaan pikiran di hami ala nunga di suatu ko turoha do pikiran nami ima hadameon mardame hami tu diri nami mardame hami tu ganup akal lingkungan nami terlumobi tu pardalanan ni ngulu nami jalah hami gabe si buat dami di tonga-tonga humaliang terlumobi tu pakubasion nami ganup ale Tuhan di bata ale Tuhan di bata di buah kami komos di bagasan tangyang nami saluhutna program-program ni huriam terlumobi Tuhan namar sakap huriam dinalau patu pahon pesta kutilon ale Tuhan di bata ima dalan nami makalason pandunganiomu pangramotiomu napi nasahatmu di pardalanan ni ngulu nami kanup alanima Tuhan pasu-pasu program ni huriam pasu-pasu saluhutna panitia pesta gotidon parhitiomu manasi dari Tuhan di bata dinalau patuluson kanup akka ulaon na pinasatmu marhiti huriamon lasongoni Tuhan di panitia pembangunan gedung sekolah minggu asimaroham totong maho na mamasu-masu jalan na patuluson kanup akka program-program nasida ale Tuhan di bata ale Tuhan di tikion di buah kami komos di bagasan tangyang nami ruas ni huriam mulu adong na di bagasan sitahunon na dokdok asiroham homa na mga puli nasida mulu adong na di bagasan hagaleon pamatang imale Tuhan di bata Agusta Christine Buru Sianipar natongon perawatan di Jabu amanami amang Sianipar natongon perawatan di Jabu amanami amang MFD Sirigar natongon perawatan di Jabu amanami amang JJ Hutapea natongon perawatan di rumah sakit Wahidin inanami inang D Boru Silahen natongon perawatan di Jabu amanami amang YFA Sitorus natongon perawatan di Jabu amanami amang B Sinaga natongon perawatan di Jabu amanami amang CH Pangaribuhan natongon perawatan di Jabu asiroham Tuhan ape honom muma tangamu nago habadioni mamasu pamatang nasida mamasu ubat na dipangan mamasu konup aka para medis songon parhitiomu dinalau mangalehon hamalumon tu nasida le Tuhan de bata lasongon ni Tuhan ditikion di buah kami komos di bagasan tangyang nami ruas ni huriam na di bagas salas droha ima ditambah bilangan ni umur nalihonommo ditong-atong ngoluna ima Felicia Sindiva Sianipar Siva Teresia Margaret Sitompul Inang Sita Ulandari Buru Marpaung Inang Yuli Kayana Buru Butar-Butar Inang Rupina Buru Pancetan Joshua Sebastian Tambun ale Tuhan di bata ditapai ho umur dinasida posro nami natabamu aka pasu dot las roha di tonga-tonga ngulu nasida di ganup aka si hol ni roha nasida aka sinakap ni roha nasida homa na mangalehon
homa na patuluson asa totong na sida di bagasan ulup-ulup di bagasan las roha na siako lasong oni Tuhan ruas ni huriam na di ulang tahun partong asalepion amanami amang JMD siagian inang SR Boru Simbulon amanami amang N si Hombing inang MD Boru si Hotang amanami amang L si Daputar inang NA Boru si Tumorang ali Tuhan hodo naman congcongi pardong asalepion na sida si maroham Tuhan pasu pardong asalepion na sida dia kahinirim ni rohana sida dia kasih nakap ni rohana sida dia kasih hol ni rohana sida homa Tuhan na manangihon homa na patuluson lasongoni mali Tuhan di bata dihami na marpungu di bagas corom di tikion manang na ikul mandohoti marhiti live streaming ali Tuhan di batasi maroham tatap roha do pikiran nami homa na mamasu-masu kami mau lihat mau pasat kami tuh mangasahon gorenakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuh si maroham di kami amin. Tapuji Tuhan ta mari dia mahitasian bukit nomor 250 sada uhud ma tapasahat amplop 70.
Mari kita jongjong saluna. Tatangnya koma piliata ale di bata amanami na di bano gijang hodo hororoni saluhut sile hon nadenggan do na salibasa na muliutus hupasata mima sian na nilomitu hami pilihan nami tuho secara may gabi uap nucus di jelom pasu majaramoti asa huparasya kami pilihan non pati bulu narajamu di tonga-tonga ni Uriam dohod di Portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam tada hami kodang nisi leo-leo mitu hami asalam gir-gir hami manduk mulia hati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di bono gijang say pinarbadi maguarmo sero maharajomo se saut molom ni roham di bono tongon songon ni bono gijang leho matuhami sa dalawang ngoluan siapari si sama dosa nami sa penasa nami di dosa ni dong mardosa tuhami na kami togi untuk pangucunan balu amahami sian pangago. Di bagasan dami jalo hamuma pasu sian Tuhan di bata di pasu jala deramoti Tuhan di bata maho di sondakon Tuhan di bata ma buhina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan di bata ma buhina tuho jala di pasaur hom madamena tutodim amin. Shalom, selamat hari Minggu mah di kita saluhutna.